Etika batuk dan bersin yang benar. Batuk tidak ditutup apapun? Salah. Batuk ditutup dengan kepalan tangan? Salah. Jadi gimana sih etika batuk dan bersin yang benar? Yang pertama, tutup dengan lengan dalam baju. Yang kedua, tutup dengan tisu. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Cuci tangan dengan air bersih dan sabun atau hand sanitizer sesuai dengan prosedur. Dan yang terakhir, jangan lupa pakai masker ya saat batuk.